est morte d'après Jacques Prévert. Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux quand nous étions amis. Dans ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil est plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié. La chanson que tu me chantais, c'est une chanson qui nous ressemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Et la vie sépare ceux qui s'aiment. Tout doucement, sans faire de bruit. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Et la vie sépare ceux qui s'aiment. Tout doucement, sans faire de bruit. C'était un bon copain, d'après Robert Desnos. Il avait le cœur sur la main et la cervelle dans la lune. C'était un bon copain. Quand il prenait les jambes à son cou, elle mettait son nez partout. C'était un drôle de copain. Il n'avait pas sa langue dans la poche, ni la main dans la poche du voisin. Il ne pleurait jamais dans mon gilet. C'était un bon copain. Être uni, d'après Paul Éluard. Être uni, c'est le bout du monde. Le cœur de l'homme s'agrandit. Le bout du monde se rapproche. Le cœur des peuples bat plus fort. Le cœur des peuples bat à la terre. Et la moisson sera parfaite. Notre travail est un défi. Notre travail est un défi. Jeté au maître aux frontières. Nous voulons travailler pour nous. Nous prendrons jour malgré la nuit. Nous oublierons nos ennemis. La victoire est éblouissante. La victoire est éblouissante. Nous avons pénétré le feu. Il faut qu'il nous soit la santé. Nous nous levons comme les blés et nous ensemençons l'amour. Le loup et l'agneau, d'après Jean de La Fontaine. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Nous l'avons montré tout à l'heure. Un agneau se désaltérait dans le courant d'une onde pure. Un loup survient à un jeune qui cherchait l'aventure et que la faim en ce lieu attirait. Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage? Dis cet animal plein de rage. Tu seras châtié de ta témérité. Si répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me vois désaltérant dans le courant plus de 20 pas au-dessus d'elle, et que par conséquent en aucune façon je ne puis troubler sa boisson. Tu la troubles, reprit ce bel cruel. Et je sais que de moi tu m'as dit l'an passé. Comment l'aurais-je fait si je n'étais pas né? Repris l'agneau, je t'aime encore ma mère. Si ce n'est toi, c'est donc ton frère. J'en ai pas, c'est donc quelqu'un des tiens. Vous chiens, vous bergers, on m'en a dit, il faut que je vous venge. Là-dessus des forêts, les loups l'emportent et le mange sans aucune forme de procès. La cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister. Jusqu'à la saison nouvelle, je vous paierai, lui dit-elle, avant l'autre fois l'animal. Intérêt principal, la fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Nuit et jour, à tout venant, je chantais, nous vous déplaise? Vous chantiez, j'en suis fort aise, eh bien dansez maintenant. Le globe, offrons le globe aux enfants, au moins pour une journée. Donnons-le-leur comme un ballon multicolore, pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Offrons le globe aux enfants, donnons-le-leur comme une pomme énorme, comme une boule de pain toute chaude, qu'une journée au moins ils puissent manger à leur faim. Offrons le globe aux enfants, donnons-le-leur. Offrons le globe aux enfants,
labourer et soir et matin. Sans le boulanger qui ferait la miche, sans le bûcheron, roi de la forêt, sans poutre, comment est-ce qu'on ferait la maison du pauvre, celle du riche? Même notre chien n'aurait pas sa niche. Où dormirais-tu? Dis, sonne le maçon, c'est si bon d'avoir sa chaude maison, où l'on est à table, ensemble, en famille, qui cuirait la soupe au feu qui pétille, sans le charbonnier qui fuit le charbon. Sans le tisserand qui ferait la toile, et sans le tailleur qui coudrait l'habit, il ne fait pas chaud à la belle étoile. Prions-nous tout nus, le jour et la nuit, et l'hiver surtout, quand le nez bleuit. Aime le soldat qui doit te défendre, aime bien ta mère avec son cœur tendre. C'est pour la défendre aussi qu'il se bat. Et les bords, on voit bien des sauts, pas un son métier, et toute la terre est comme un chantier, où chaque métier sert à tous les autres, et tout travailleur sert le monde entier. Musulmans, donnez-vous la main, retrouvez la gloire d'antan. Debout, n'attendez pas demain, le temps fuit inexorable, assez de discorde, méfiance. L'ennemi est implacable, assez de défaitisme et indulgence. Debout, en rang serré, par le fer et par la science, par la bravoure et l'audace, vous vaincrez. Car ici est votre terre, mère de la paix. Ici sont vos foyers, pour vous, pour l'humanité, et les gages de sécurité, meurtris, trahis, assassinés. Puisse Dieu sur eux abattre son courroux, ternir leur lendemain et rendre leurs efforts vains. Puisse Dieu nous unir, faire de nous l'étendard et le bouclier. Puisse Dieu soutenir ces soldats pour qui mourir n'est rien, pour qui seul compte la fidélité. Puissons nous rendre Al-Quds, son nom, sa gloire et sa liberté. Quelle joie d'un tel jour surpasse toute réjouissance, comme une couronne sur nos têtes posées. La terre, d'après Victor Hugo. Elle est la terre, elle est la plaine, elle est le champ, elle est chère à tous ceux qui s'aiment en marchant. Elle offre un lit de mousse opaque, frileuse, elle se chauffe au soleil éternel. Rit, elle fait cercle avec les planètes du ciel, comme des sœurs autour de l'être. Elle aime le rayon propice au blé mouvant, et l'assainissement formidable de vent. Et l'assainissement formidable de vent. Et le souffle qui son délire, et l'éclair franc vivant qui, lorsqu'il brille, effraie. Tout ensemble épouvanté rassurer la nuit, à force d'effrayants sourires. Mélancolia, d'après Victor Hugo. Où vont tous ces enfants, dont pas un seul ne rit, ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules. Ils s'en vont, travailler 15 heures sous des meules. Ils vont, de l'aube au soir, faire éternellement, dans la même prison, le même mouvement, accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux qui mâche on ne sait quoi dans l'ombre, innocent dans un bagne, ange dans un enfer. Ils travaillent, tout est d'airain, tout est de fer. Jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Aussi quelle pâleur, la cendre est sur leurs joues. Le chat et l'oiseau, d'après Jacques Prévert. Un village écoute désolé le chant d'un oiseau blessé. C'est le seul oiseau du village et le seul chat du village qui en a moitié dévoré. Et l'oiseau cesse de chanter, le chat cesse de ronronner et de se lécher le museau. Et le village fait à l'oiseau des merveilleuses funérailles. Et le chat qui est invité marche derrière un petit cercueil de paille où l'oiseau mort est allongé, porté par une petite fille qui n'arrête pas de pleurer. Si j'avais su que cela te fasse tant de peine, lui dit le chat, je l'aurais mangé tout entier et je t'aurais raconté que je l'ai vu s'envoler jusqu'au bout du monde, là-bas où c'était le mont loin, où jamais on n'en revient. Tu aurais eu moins de chagrin, simplement de la tristesse et des regrets. Il faut jamais faire les choses à moitié. Il faut jamais faire les choses à moitié. Un riche laboureur sentant sa mort prochaine
ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage, vous le feriez trouver. Vous en viendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'autre. Creusez, fouillez, bêchez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Le père mort, les fils vous retournent le champ. De ça, de là, partout aussi bien que bout de l'an. Il en rapporta davantage d'argent, point de cachet. Mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor, que le travail est un trésor. Mon père, ce héros au sourire si doux, celui dans ce arts qu'il aimait entre tous, pour sa grande bravoure et pour sa haute taille, parcourra à cheval le soir d'une bataille, le champ couvert de morts, sur qui tombait la nuit. Il lui sembla dans l'ombre entendre un faible bruit. C'était un espagnol de l'armée en déroute qui se traînait sanglant sur le bord de la route, râlant, brisé, livide et mort, plus qu'à moitié, et qui disait à boire par pitié. Mon père ému tendit à son usard fidèle une gourde de rhum qui pendait à sa serre et dit: tiens, donne à boire à ce pauvre blessé. Tout d'un coup, au moment où le hussard baissé se penchait vers lui, l'homme, une espèce de mort, saisit un pistolet qui l'éteignait encore et vise au front de mon père en criant: caramba! Le coup passa si près que le chapeau tomba et que le cheval fit un écart en arrière. Donne-lui tout de même à boire, dit mon père. الفنون الجميلة للشاعر معروف الرصافي. إن عمت عيشا ناعما ورقيقا فاسلك إليه من الفنون طريقا واجعل حياتك غدة بالشعر والتمثيل والتصوير والموسيقى. تلك الفنون المشتهاة هي التي غصن الحياة بها يكون وريقا، وهي التي تجلو النفوس فتمتلي منها الوجوه تلألؤا وبريقا. رتب حياتك بالغناء إذا عرى هم يجفف في الحلوق الريقا. إن الغناء لمحدث لك نشوة في النفس تطفئ في حشاك حريقا. أرقى الشعوب تمدنا وحضارة من كان منهم في الفنون عريقا. فالفن مقياس الحضارة عند من حازوا الرقي وناطحوا العيوق. الشعر فن لا تزال ضروبه تتلو الشعور بألسن الموسيقى. أما المصور فهو فنان يرى ما كان من صور الحياة دقيقة. تأتيك ريشته بشعر صامت ولقد يفوق الشاعر المنطيق. وهي الجديرة أن تكون ثمينة وتكون أنفق من سواها سوقا. المؤدبون للشاعر محمد الحلوي. من هؤلاء يلفهم جنح الدجى غرث أرايا فوق أرصفة الذروب جثث هزيلات على مض التراب تئن من فرط التعاسة واللغوب. لا نار مدفأة تخفف نارها من زمهرير البرد في تلك القلوب. ألقى عليها الليل أسدال الظلام فأغمضت أجفانها قبل الغروب. الثلج يلحفها غطاء مرعشا فأغمضت أجفانها قبل الغروب. والجوع موت مبدئ يمشي بها للقبر أشباحا تشيعها الكروب. وافى الشتاء وليس فوق عظامهم إلا قصاصات مهلهلة الثقوب وملثم غطى بقايا وجهه خجلا ومد يديه في صمت رهيب. مروا عليه وليس فيهم مشفق يرنو إليه وليس فيهم مستجيب. ماذا جنت هذه الجسوم العائيات الجائعات وما أتته من الذنوب؟ ماذا أفاد العلم في جوالاته محاولا عبر
الفضاء محاولا كشف الغيوب. الجهل فوق الأرض ينشر ظله، والفقر والأمراض تفتك بالشعوب. غنيت مكة للشاعر سعيد حق، غنيت مكة أهلها الصيدا، والعيد يملأ أضلعي عيدا. فرحوا فرحوا فلألأ تحت كل سماء، بيت على بيت الهدى زيدا. وعلى اسم رب العالمين على بنيانهم كالشهب ممدودا. يا قارئ القرآن صلي لهم، أهلي هناك وطيب البيدا. ما راكع ويداه آنستا، أن ليس يبقى الباب موصودا. أنا أينما صلى الأنام رأت، عين السماء تفتحت جودا. لو رملة هتفت بمبدعها، شجر لا كنت لشجرها عودا. ضج الحجيج هناك فاشتبكي، بفمي هنا يورق تغريدا. وأعز ربي الناس كلهم، بيضا فلا فرقت أو سودا. لا قفرة إلا وتخسبها، إلا ويعطي العطر لا عودا. الأرض ربي وردة وعدت، بك أنت تقطف فرو موعودا. وجمال وجهك لا يزال يرجى، وكل سواه مردودا. عمرو بن كلثوم يفتخر بقومه، أبا هند فلا تعجل علينا، وأمدرنا نخبرك اليقين، بأننا نورد الرايات بيضا، ونصدرهن حمرا قد روينا. وأيام لنا غر طوال، عصينا الملك فيها أن ندينا، وسيد معشر قد توجوه، بتاج الملك يحمي المحجرين. تركنا الخيل عاكفة عليه، مقلدة أعنتها صفونا، وأنزلنا البيوت بذي طلوح، إلى الشامات ننفي الموعدين، وقد هرت كلاب الحي منا، وشدبنا قتادة من يلينا. متى ننقل إلى القوم رهانا، يكون في اللقاء لها طحينا. يكون تفالها شرقي نجد، ونهوته قضاعة أجمعين. وردنا المجد قد علمت معد، نطاعن دونه حتى يبينا. نطاعن ما تراخى الناس عنا، ونضرب بالسيوف إذا غشينا. بسمر من قنا الخطير، لدن دوابل أو بيض
كله فيه درام المرجفات يزاح. فاستيقظوا من نومكم وتنبهوا لتروا جمال الله كيف يفاح. سيزيل عن كل العقول عقالها فيفيض منها الإيضاح. يزيح عن كل القلوب حجابها فيشع فيها النور والإصباح. ويطهر الأرواح من أدرانها فإذا بها في نعمة ترتاح. ويهدم الطغيان من أركانه حتى يعود الحق وهو صراح. ويشيد للمستضعفين مكانة عبثت بها الأصنام والأقداح. ولد الهدى والحق يوم محمد والرفق والتوحيد والإصلاح. قصيدة المعلم لأمير الشعراء أحمد شوقي. قم للمعلم وفيه التبجيلا. كاد المعلم أن يكون رسولا.